sarapan yuk. Mancing kerapu ya gini nih, capek sebenarnya. Nah, harus jalan. Karena ikan kerapu itu ikan males, mesti disuapin. Ayo pu, makan pu, makan pu, ayo pu, makan pu. Tuh makan bu. Joran saya sampai habis nih, patah mulu. Apa tadi? Oh jadi ya udah saya pindah, kasih yang lainnya. Nggak mau makan kada ya, nggak pernah lapar apa pagi-pagi. Gua aja lapar, saya aja lapar kok. Ayo makan. Kalau nggak mau makan saya makan sendiri nih. Oh, mau makan saya makan sendiri nih. Ayolah, ayolah. Ayolah. Susah amat bikin konten. Sikat. Sikat, ayolah. Wah, lalu ke bawah saya bro. Kayaknya pada takut. Kayaknya pada takut melihat saya nih. Agak menjauh, menjauh. Capek loh kalau nyari kerapu, jalan nyari lubang, kita sodok, ketemu lubang sodok. Nah, ini pinggiran aja nih gerak-gerakin. Oh udah, kayaknya pasti dihajar. Lubang gede. Yuk po, ayo po makan po, sarapan po. Yuk, ayo po. Ayo po, sarapan po. Kita ambil di bawah pipa. Bawah pipa ada nih, gede nih. Yuk, sarapan. Gak ada juga Pak pipa. Kita seberang pipa.
coba. Jalan lagi. Bisa pakai kail nomor 5 yang kecil, kayak udang yang 2003.